Nepal along Prime Minister aphan ke-arrest abirta nanglitum arjulonglo ma? Pini halang arrest. Batai phli Prime Minister kemantang amonit aphan pini arni arrest alo. Anke la along kaprek amonit aphan ta arrest pon do. Halaso amen kopilo lapen laso Prime Minister amen kopilo la ta nangthanpo lapen kopi ajoine, kopi kechokche apotsi Prime Minister aphan ta arrest nangkoklo. Lapen kopi aron penlo ke-arrest pon ke, pilo Nepal along Prime Minister aphan ta arrest un ma? Arrest un ajoine si arrest lo, kopi aron penlo arrest pon la ta chinang, lapen konatlo do non angton details ta chinang. Lake isi international news lo hede, Nepal along abirta, pini halang arrest, 28th of March arni adap baji 5 aporsi ke-arrest pon. Halaso a-Prime Minister amen ke KP Sharma Oli pu, who is 74 years old and he is the former Prime Minister. Okay, mane aphrang a-Prime Minister he, non a-Prime Minister kali. Lapen la along Home Minister aphan ta arrest pon, Ramesh Lekhak pu. La banghini aphan pini arrest pon. Konat nat penlo arrest pulote la KP Oli Sharma la former Prime Minister aphan ke-arrest pon ke alang a-residence pen he. Gundu Bhaktapur pu isi adim do, Kathmandu pen helo-o he, Nepal along. Haladak pensi arrest pon anke la Home Minister Ramesh Lekhak aphan abangke Surya Vinayak pu isi adim do, la Bhaktapur pu area he, a-location hadak lo, hadak pensi la aphanta pini arni Nepal a-police atum arrest lo adap aphrang. Anke non konatlo do pulote non abangke la police custody along haladak pon-etlo, hadak bengchek si non kebi ponlo. Ante kopi ajoine si arrest ponlo? Prime Minister aphan arrest nangkok mate lason ke unusual lo dei, lason ahormu ke mate lason abirta ke netum penang pini longlele, Prime Minister aphan hadak police atum arrest det lason abangke arjulongle dei. A-reason abangke lason ho, nanglitum ta chinipo mene, ne aphrang ta video selam pen nanglitum aphan nangthanlo je, Nepal along Gen Z protest do, government against pu. Halaso ahut September 4 arni si kecheng abangke protest do, laso aphi abangke September 8 pen 9 arni 2025 chuning dei. Halaso ahut Nepal along protest thepik do, dak Gen Z protest ekdom youths atum a-protest thepik government against, kecheng abangke la social media ke-ban ajoine lo, WhatsApp, YouTube lahai angton Facebook ke-ban ajoine si government against damlo. Anke haladak sorkar against pen pen lo protest pon he. Ya, pi apotlo pulote corruption ahin thepik lapen poisa chola pati pu la ministers atum mate la Prime Minister ta corrupted pik pu. Anke haladak economic mismanagement mane tangka lahai development aphan kam lahai klem klem amat lahai ekdom aning kang dopik monit atum haladak he. Anke Nepal le dukpik plang un-edet isi reason abangke corrupted pik pu haladak sorkar atum. Anke langbom langbom la aphi abangke hadak arat atum angton youths atum thurpak amatsi hala pini KP Oli Sharma la former Prime Minister alang pini a-office lahai ta me kailap mati, nanglitum theklonglo mene aphrang dei, hadak photo ta isi ne nangpaklangpo. Laso aphi abangke alang chi-resign na sere, chi-resign ma alang kajui mati. Anke haladak halaso protest along at least 70 people were killed during that Gen Z protest halaso ahut. Anke police personnel atum tahai atum ke thidun do. Anke laso ajoine si laphan ke-arrest, culpable homicide ajoine. Culpable homicide mane monit kepathi apot he. Laso apotsi arrest 70 persons pathanu. Ko-anlo, bang 70 amonit atum aphan kepathi abangke laso Prime Minister kechokche ajoine. KP Oli Sharma abangke police atum aphan order pilo je angton aphan ta apnot pusi alang order kepi pon do. Anke halaso aphi abangke aplutdetlo, monit atum 70 persons thidun lotlo. Anke laso ajoine si alang aphan, alang achokche ajoine si, alang order pi ajoine si la-an monit thi nangkok Nepal along pu culpable homicide case alang against dokoklo. Laso aphi si arrest warrant paklanglo, aphi abangke pini arni arrest detlo. Ante complain komatlo pi ke ante Prime Minister aphan pulote complain ipi abangke la Nepal along Home Ministry ahin pensi formal isi complaint piponlo, laso aphi abangke isi investigation commission selam ponlo, headed by special court judge along inut ex judge amen Gauri Bahadur Karki pu. judge kemantanglo lapen strict pik pu. Corruption lahai abangke ekchet ta un-e lapen corruption lahai klem aphan langslet pik la. Alangphan isi a-responsibility pilo. है, ये जिंजी लोग का देश है, ये नेता लोग सब भाग गया, ये नेता लोग कामचोर है, भ्रष्टाचारी है, और ये देश के लिए ये जिंजी ने 2 दिन में सब कुछ कर दिया। इस नेता सब ने हमारा 19 वर्ष खा दिया, और अब हम लोग का प्रधानमंत्री होना चाहिए, और अब हम ये पार्टी का नेता नहीं मानते हैं। हमारा जिंजी से प्रधानमंत्री हमें चाहिए। Anke laso aphi abangke latum rilo jatlo amat, alangtum team dolo he. Laso aphi abangke theklonglo je kechokche ke, la former Prime Minister atumsi kechokche. Laso ajoinesi la-an monit 70 persons thi nangkoklo. Pu laso aphi abangke arrest warrant issue ponlo la investigation commission ahin pen. Laso aphi abangke Nepal police atum ridam pen, ahem pensi pini adap aphrang baji 5 apor banghini aphanta ahem pen arrest lap. Ante Nepal along kopi aron pensi Prime Minister aphan ke-arrest pon unlo pulote National Penal Code Act 2017 isi aron do, halaso aron pensi Nepal a-Prime Minister aphanta ke-arrest pon. Dei, la ne clear lo dei. Ma la-angon kechokche dolote bangjok aphanta arrest un, hadak angton officials punon, Prime Ministers punon, angton aphanta arrest un, Nepal along asorkar hadak a pini a-law dei, hadak aron ta lason arrest un. Ante India Prime Minister aphanta arrest un ma? Laso aputhak nanglitum rila, porhera nanglitum comment along tokra than than. Ante la pini non komatlo ante haladak Nepal along Prime Minister pulote non helang inut Balendra Shah pu inut monit 35 years old, inut jong-olang, ni pen ningkan 2 bak si klengchotlo. Laso monit si nonke Prime Minister kemanlo, la Gen Z protest aphi ke ladak Prime Minister a-government avedetlo mati, a-government pakloduplo mati, haladak amonit atum, haladak a-citizens atum mate rat atum he. Ke laso aphi abangke non March 27 patumi diklo dei, laso ahut akimi Balendra Shah lapen hadak amonit atum ta ning dok-o la han he. He sworn in as the new Prime Minister of Nepal. Anke la komatlo pulote la aphrang kelun kelun amonit dei, rapper. Laso aphi abangke alang Kathmandu along mayor, la metropolitan along mayor dodo mati dei, mayor ta manlo. Anke non abangke alang hai ta haidetlo, election lo haidet aphi abangke alangsi non abangke Prime Minister kemanlo Nepal along. म बालेन्द्र शाह। नेपालको सार्वभौम सत्ता र राजकीय सत्ता। नेपालको सार्वभौम सत्ता र राजकीय सत्ता। नेपाली जनतामा निहित रहेको। नेपाली जनतामा निहित रहेको। नेपालको संविधानप्रति। नेपालको संविधानप्रति। पूर्ण वफादार रही। पूर्ण वफादार रही। Anke laso action ke-en ta alang Prime Minister man-et aphi 27 March arni Prime Minister enlo, anke alang manme aphrang ta pu ne hailo pulote la itum youths aphan apathi atum aphan angton aphan apa-arrest-ji pu laso alam alang kachechak ta do rat atum aphan, anke youths atum aning dok abang ta do, pini educated o amonit ta lapen corruption lahai abangke laso amonit ta ekchet ta ning dokde lapen aling lahai nahok ta ave. Laso ajoinesi haladak a-youths atum mate hadak a-citizens atum ta laso amonit aphan si Prime Minister paman nangji mate lahan si pahai nangji pu support pik angton atum ta, laso aphi si pahai ta pahaidetlo. Support ajoine he. Anke non alang la manphit aphi pen action ta enphit si thekpon longlo. Lapen laso amonit kopi a-party penlo pulote Rashtriya Swatantra Party pu laso party pensi alang ticket longlo, laso aphi hai pen non abangke alangsi haladak Nepal along Prime Minister. Anke non abangke alang keklem mesen pu asonsi theklong, alang kachechak ateng action ta alang manphit pen, alang power along vangphit pen akimi akam klembomlo. Alang power ahormu ke responsible o dei, misuse lo pulote heno lapen misuse ta nangne dei. Proper adim along use lo pulote itum citizens aphan punon itum rat aphan ale dopikpik. Lason thaksi alang non akimi aphansi use bom asonsi theklonglo. Lapen anuttin ta ning chethe do, non abangke Nepal advance po dei, plangpo, mesenpo pusi mathalo. Athema Nepal backward pik mati, dukpik. La-an aningkan pen plang-ik thedet ta non lang India ke as compared to Nepal ekdom aphrangpik anang dei. Anke Nepal abang paphiret a-reason abang ke corruption ahin ekdom abisipik hangjang ta haladak lapen haladak amonit atum ta ikchet ta ning dokde lake P Oli Sharma batai philo la. Pini ta keman, Prime Minister keman ta seta thangta monit aphan keme mate alangtum adet aphan keme, Nepal aphan keme abang ke development akam pon, developmental activities pon, lahai aphan keklem avedet ateng pusi haladak amonit atum kipupu. Ke laso aphi abang ke monit atum aning isi pini dokoklo mati dei, mane aning kang dokoklo ekdom, irritation isi dokoklo. Haladak amonit atum helo pirthe along, along kaprek kaprek det along thai kam keklem aphan kedam abang ke ong-e lo. Athema haladak Nepal along employment a-source mate income atovar lahai ave, haladak sorkar atum klemkledet ateng ta. Laso ajoine si India along ta Nepal amonit atum dopik kam keklem aphan dei. Factories punoi, companies punoi dei, restaurant along punoi, hotel a-business ahin punoi dei, hospitality ahin punoi dei, lahai along angton Nepalese atum dopikpik. Lapen kaprek det he Dubai punoi, Saudi Arabia, kaprek kaprek det along ta Nepal pen kedam abang dopikpik. Athema haladak employment a-source ave, haladak ke anuttin ta edon pen inut banghini ke kaprek det kam keklem aphan mate job aphan, chongdat aphan damnangkok tisi ke-ong-ong pu, kedam si ke-ong-ong. Nanglitum jongsi mane chechini Nepal along do pulote nanglitum arjudam ni. Athema hadak income a-source, employment a-source ave, monit kosonlo soli unpo ke. Anke sorkar atum thangnat klemkle, laso ajoine si monit frustration lahai dokok ajoine si la Gen Z protest ta dokoklo mati. September 8 and 9, 2025 chuning. Anke non abang akimi sorkar manlo, akimi youth leader ta manponlo. Balendra Shah, Balen puta pupu he. Amat non abang ke mesen keklem pusi theklong. Laso Prime Minister pen Home Minister aphan ningkan ko-an aphanlo kebengpo pulote, labang ke tokpon ave he, ningkan ko-an aphan ne kebengji he, jail along. Non la case chedanpo, dei non arrest, pini si arrest lang mati, pini arrest lo. Ke laso aphi abang ke la court along chedanpo, ke mo court ahin pen kopine judgment piponji. Laso aphi si la-an ningkan beng nangji, la-an ningkan beng nangji pusita thanponpo. Mo chinilo pulote nangthanthupo, lasi labang ke non pini former Prime Minister of Nepal K P Oli Sharma aphan arrest abirta lo ekdom kimi abirta si nanglitum aphan nangvanpilo. Lapen chetongthu nang next ne interesting content vanthupo, okay. Lapen nanglitum jongsi Karbi content along akimi lang pulote, YouTube along langbom pulote YouTube channel aphan subscribe ikdet non. Lapen Facebook along jongsi langbom pulote follow ikdet non, akimi lang pulote. Lapen like nangpi tame, like pi pen ke thangthe dei, nanglitum aphan pirthe alam nangthantha, nanglitum angbong pen 80-90% nephan like nangpipe si ke-ong-ong, nanglang enjoy dei video he, seta like nangpipe, like pi pen tangka lahai damde, like, comment, nanglitum jongsi pini ningje ingtung do pulote tok tame, hadak aber dei lapen pini aphuthak chini ingtung pusita nanglitum comment along tok tame, ne porhe pen jongsi topic relevant pulote ne video soteng vanpo nanglitum aphan, okay. Te chetongthu nang, kardom.